Progymnasma sive dialogus quartus. Tarde ludum petentes. Personae: Emmanuel, Eustachius. Emmanuel: Salvus is, Eustachii. Eustachius: O, salve, Emmanuel! Quo ire intendis? Emmanuel: In scholam. Quo te pedes? Eustachius: Eodem. Emmanuel: Ubi libri, ubi atramentarium? Eustachius: Sub pallio et axilla gestito. Emmanuel: Audisti in primam? Eustachius: Pridem. Emmanuel: Ein tu pridem? Vai nobis! Eustachius: Quid consternaris, aut quid metuis? Emmanuel: Quid metuam? Quod solent sero venientes. Ah! Eustachius: Ah, ego sane probabilem excusationem adducam. Emmanuel: Obsecro quam? Eustachius: Mater mecum mandatis ad sororium misit, cuius responsum renuntiandum fuit domum, et absunt illius aedes a nostris longius, eo tardius venio. Emmanuel: Ah, quid si hanc rationem tamquam comenticiam repudiet? Eustachius: Fiducia est id minime facturum, nam me ab huiusce modi mendaciunculis temperare non raro expertus didicit. Emmanuel: Ah, me miserum malique fati! Quid machiner? Ah, quid confingam, cum, ut hoc aestivum et pomeridianum tempus etiam magno natu homines invitare solet, somno captus obdormiverim super libro? In extremo sitae sunt fortunae meae, nec quid agam certum est. Eustachius: Si rem ipsam ingenue confiteare, forsitan delicti gratiam faciet. Quid forsitan? Certe faciet. Exonera te metu. Emmanuel: Ah, obtemperabo bene monenti, abstersisti metum. At enim ecce, aliud mihi timorem objicit. Eustachius: Aliud? Di, quaeso. Emmanuel: Formido male ne hic elapsus alibi in cassis incidam. Eustachius: Ubi? Emmanuel: Quae memoriter pronuntianda praescripsit, aut teneo absolute. Eustachius: Ah, suspicari fas est non te inter primos interrogatum iri. Tum ego, qui secundus tibi sedeo, suggeram dissimulanter et fideliter. Emmanuel: Id amabo adiuta me! Summum tibi beneficium debuero, hoc si perfectum dederis, nam nunc spes opesque meae omnes in te sunt sitae. Eustachius: Ambulemus contentius. Emmanuel: Ei, tam strenue te consequi vix possum.